Unang lupa kamu subscribe, like, komen, dohot share channelon. Asalam tumajuna turi-turian ni halak batak. Mau liate mari hamu. Horas, horas, horas. Si janggual marturi-turian. Sada sarito najopok. Na merjudul mula dohamu di tau baruan anakku nunga dua berminon laos soboi nok mataku lala pau saya merpikiri HP tolu hari nai nama hari pesta tutu enak tabalau mas doro aku dung martelipon anakku na tului siapa ngaratuan na madok sada pinasira dang boy romulak ari pesta manak tabaruon ape nung 10 tahun malipat soya nasidaro dumam se alani masa kopi noaengon laos subuh bagia sada sen nasida meret ay mabiyarin na iperdalanan suatu kona kopit nunga 10 tahun saya terpai mau adong madongan yau itiki bornito baru ay dung parmodingi opu pahala among sitigor nahinan salakku nama manakar-nakar di jabu na burukon tuluca anak koku ima si Tigor siakangan ay Surabaya do karejo si pay dua ipalebang go boruku si sita ibatam bu karejo dala toho nunga marhasohotan na tuluon jalan nunga adong ono pahupuku tolu siya si Tigor ama sahala dua ma siya nanggina dari palebangan dohot sada siya boruku sisita na marhamulian tu halasina di Pulau Batam say hujido mangirik si marolok kunian sa buhay terpurong alay manangalan niya hamay say sunuk matupikiraku akapahupuk ko na onomi terlumobi siap pudan ni ama sahala si ucok nasida baru seorang ngobedak utadda do bedak kaya ada puhuida jadi tuk si holdor hakun yan nanggo pala sahalak siyan nasida anak koko na tului boy mulak di mata nita baruan ape tuluar nasalpu ima telepon naro itu au sudiru nasida madok dang boy nang usada ro mulak tuhuta dia bisa disima pikir aku kuingok muse boruku siap pudan ima sisita hurak sehat nina pamatangna dung sorangan buru mana dak boto manak songod dia aitu helaibe songon nabakol hurasa manukun ala saya berbahasa Indonesia do ay buah mahala Cina so boto hata batak wih tahe nasipi imar hakku nunga ditostos si holhu alai buah bahenon tungi maju harwa pangalian ni debata di tahunon songot tahun nasalpui tong masahalakku martangyang toho dipakulingi giring-giringan non di tanggal 30 sada lau tu tanggal sada Januari
si pata maritu matatek kumolo huingot jala huida nakkening nunga memuhai marroan akan akon ni dong asahuta so na midi-pidi masih marolok kumangiday tahe mertua na sida adong buiro anak konna madongane na sida di mata ni hari pestaon alai dia matardok si pata so tertudu anggo bagian tuk pesai ni hirim yang gusto mangaliad do de bata magupuro isudi ima na sa eroto pikiraku sahat tikyon anong nga mareak tahwa manok tong laso sa pipibuy terpudum si malolokku gabi tersunggul ma si pata turuhaku wasi ni parnyahap aku makokop anakku natuluon ayat etek ko pinasida nung nga borha among nga manadikok kami margugijur bari marpala-pala doaw paborhat natuluon lah sikola ang giat tahew nakgabi taringi huta mangula songonaw gabi pea ito ni gadwi imarohaku alay do hape turpuk dakboy songon hinirim miroha molo tukpe saya marbaga-baga akay anak ko ni dangboy torpeo po di roha ay nabula salpu marbaga-baga do si Tigor ama pahala mula ibana sa Surabaya ape topu tuluar na salpu rota lipon na madok hurak sehat anak kon na si nomor 2 gabi alani dangboy mula na sida dapor aku dunia ni di masa ni akapersahiton wain ati alani mara gabi tong lomos rohana mulu mulak marpesao pinna tong do gabi si pikiran ay gudang do bali sahitin na tiki igijang ipesawa tiba alay na mabay mosto rohaku anakku si panangiyad do na di Palembang anggo hatana muba tabu na bigyon posor haminong hutongos pe masih debab mu dohot manuhor nanggo pala sakaling roti atik tung roadong tamuem imatan itabarwon ninna sudah bigyo katana tapi satu sawari tongdo suadong dope tongo sagiaha naik kutak kasih manukku padanay alai bakol rohaku atik topu tehe dong sida buda-buan na gabi subuh ibi mana manongos agiaha tuaw imarohaku tahe hasiddo ina baru songon ibaon nauk suadong beguguna ngahurak pamerengan jala nusikal la ura-ura menek rohaku noain ima harwa gabi maul no si malolokku saihu sarita ma diriku unang apala manarita rohaku tugan leki udok ma di bahasa rohaku unak pala gabi menek roham opu pahala nikuma tu diriku sendiri aigok anak ni jolmai tukpe adok si bayanon na alai dang boiro olo si pata pitu lengai pangarap tuan sudi sada pidang na boiro si pata dang alani ongkos asa dang boiro alai uludo lani karejo
I masai hupu tori bagasa pikiraku pada emak rohakon unang manarita mananggabi terhirim tu gelek kuna tului. Alai tukpe sepa hula-hulakon mengapoi rohakku. Saya dong lu hirim mi rohakku nian au sura nanggo apala di bonane tahun ni adong nong aku martangiang sades yang gelekon. Asa songon nalas rohakku jala huidam se buhini nasida benau marsumangot atik pe sahalakku manakar-nakar dijabu nang burukon. Ganuk bornge saya martangiang gua tutuhani asa hipas-hipas sude akka gelekku natuluon anakku do paromaiku boruku do kelakku songoni pahupukku naonomi atik pe hacitu ae jala sipata ulu ngalia nau alai tupos do rohakku tutuhani najamotan na leanon na hipason tu gelekku do sudi pahupuki tukpe sipata lumur rohakku terlumobi hulakom mamadok di ujung tahun ala tong nungalalap 3 tahun saya sa halakku ma martangiang alaihu humala teodo ay sihat-sihat duin na sida di pangaraton nabi ima mabay sabam rohakku ulang apa langsung anak mihalak marsahid dari ada songon parumen ni berjauh koma opak bulan nasalpu modding marsahid ala hona kopi nina jala suri halakina sejamu ikut di isolasi asal nang bali ni nasahid na itu akan asing muluhi ngoti ba lasmarohaku dak tapi saya siapa para kihona mulai hati ma Tuhan nih kuma ditangyaku sayang giat ma lam tu hibras na geleki sude tuk pesuboiro berpungu do tahu di tahunon anggiat ma mangasi debata tu hipas na nasida tu denggan na pernguluan na do pasarian na pos do rohakku yang kau tahu ni berpungu mahami do gelekon mabain tabah sumangot ni ngolukku moluhu ingot parumen ho berjabukon sabab marwakku ay tumarasin ko hape ang ko trupo ni hajol maonon mertua akagelek ko budo pe hipas buama sama parumen ni ho berjabukon pitu dak dana nga hape termoding ibana buama rohani amat tanai buama banon ni among idat danak ngai pature-ture pitu dak danak nasap-sap somar dubbo pe alai sabalik unudo kay menek muse si pataro aku huingot songono pusi tulia mak ay songoni nama sudah mak ay hira ganum ono bulan saya donggoro anak konna mulak sa pangaratuan muba may daon las ni rohana duhut dirga ni pamerenga uluma mirip-mirip songoni baon saya songon nama niya mate-ate holam mangida las ni rohani jolma we tahe tabunu pisituri amin narohama boy danuk ono bulan saya dong ro
anak kon na si Rato maduluy bana atik pisangoni di pasaba maroha asal masongon nakeni tehe hipa sude akai anak koni molotupe sotarbain nasida mulak ari pesa manak tau baruon nunga pinasae mak niapo asad diri ma hati-hati on muse dangsay do holon datung na gabi hebat kerja di anak kokku natului songo kusisita ma ay karejo di pabrik kiado manak ahama bain ado kalak Cina kapalanan inna lao Roma po ibana nupe parhasohota di bana asa dakarejo be ay nunga tutu dengan anggo gaji ni helai alai na humacit siya sudah gelekos siya kanganom ma si Tigor ay songonima nunga 2 hali tu Surabaya tahe maleng-leng hati-hati so tardo agya dia nian naujui dengan karejo na manghihutok kooperasi BPR minah laki guarra alay dung manguli mana alo rohani paruma ini molo saya markooperasi si Tigor gabi martepel bamme mana jalan mer 33 ma marpasar pagi paruma ini alay tuani mata he dangi turut coribana na markooperasi alana mulu hubigi tunga pala posado pembayarannya ke perkooperasion mulu mertagi na sida tuaka na marutangi go main na sipata siadupan na ulu ikut sipata maradu jugal jala songon na yodam main na sipatai manang songon na sarbut barang nadok sita ito na sejawi nirima daktar jalo abul songoni alai mulu hidanu pernguluan na uluma maleng-leng ate-ate sedia marohamu boy papungon na sa martepel ban hape ngatulugan leng nga taon naro sikola na may siya kangani si pahala we tahe nasib mi namanguluan pinarluketa do na ujui asa kuliah niya ni bana alai majua di bana to karejo na mau ninna habang ilaw tu Surabaya songoni anggina sepanangian na di Palembang mula na ikarejo kapalon duksaut turi pena gabi so karejo di kapal ay daki paluas parumayan imin na imana gabi so ngonima mabuan motor di perusahaan jala parumayan ini karejo di perusahaan lagi lengko jadi daksa dia dapat nyalakon pasarian na galuk bulan molo hui ko sude olo manek tangi sao HP huhirin buiro da sida alay ang goholan songoni do tahe bawa na mulak dohot keluarga na songoni akapahupui ay holan ongkos pe tuk penidok nuaeng mar motor bus mulu sanga songon
si Tigor amani pahala sa Surabaya 5 hala asida manunga sa dia hepek sudah tu si Laorodo lau mulak asing dope bola pangaraton bola mulak tu huta baik kot saya marpahen na baru ro sa sokna tamai daw dala itu tu Bama roha ropa puniba rogel leng niba marpahean akan abuk da sumamman yan itong marutak pe ipalapalay manuhor na ibarui tupe akan aura-urai weh tahe hasit nai dia betar dok mulutungin nama pangidu aku kalau sada lama sa sitonga ausura boy natuluin yan ako kira rosudi asa dilian na si pangaroko ang giat lam hipasaw manang sutung gabi manang diaw molotov pumar sahit laos modding ido sa sitonga nahuhirim aus suraboy roda sida saluhut salisude paparaku sian natulu halaki alay dia matardok nga songono bagian toy ma tuk pangatur di batama na masa tuk pangatur di batama na saut nunga songonon padok ni sibaran ba pinapos maroha pinabulus pakirimon bohape aturon ni debata aturon ni Tuhanido aha na lumenggad di ngodunibon ya tukpe suboy ro nasida say sehat mau boy gajang hari-hari ni ngolukku at itong behata he taon na naing ro boy sudah geleki rapunguro boy manang gua palay liya na simunasimku at itong beha jepok na na matiki ni ngolukku ido na say lalap di rohaku asa say makiri mau boy ro nasida di tau bergon HP balik gue pakai remote key deng di teleponau tuh hari nasalpu